Arkadaşlar bugün sizlerle Stickman Warriors oynuyoruz. Yanımda İletişki var ama yanımda değil maalesef. Bu oyun multiplayer olsa var ya, çok efsane bu oyun, biliyor musunuz? Yani herkes bilmeyen kalmaz bu oyunu. Ama multiplayer değil işte. Aga hala yüklenmedi lan. Olsun kanka. Ben de Roblox yüklüyorum. Az önce bir propun aman Deatron bulduk. Deatron. Ya oğlum orayı abi atlaması çok zor yani ya. Abi çok pro. Tamam, bunu kabul ediyorum. O zaman nasıl yenildim onu bilmiyorum ama. Roblox kısa yol oluşturdu. Arkadaşlar combo yapalım. Ve bunlardan 2 level yapan, bunlar çok zor çünkü. Abi oha öldü. Hayır. Hayır öldü. Öldüm. Hayır. Abi dokunursak ölüyor. Aa! Kanka ben şu anda bayağı 8. 5. sezona falan geldim kanka, dokunursak ölüyoruz burada. Veya dokununca öldürüyoruz. Artık Zootopia, artık Minecraft, artık Terraria. Hayır kanka, onun şeyi vardı ya, Block Hayat diye bir oyun vardı. Ha, Terraria daha iyi. Kanka Zootopia ile Terraria'nın yani az fark var. Siz ne yapıyorsunuz orada lan? Bu kafadan gidersin böyle işte. Abi adam kardeşlerini porçalar kurdu. Abi o hareketi bir daha yemeyeceğim. Lütfen. Şu sayede dursun. Şu an direkt kritik, evet, bayağı güzel. Bayağı iyi. Daha uyuz oldum. Abi. Ha? Darbe korkunç mu? Hayır. Altı üstü kırmızı mavili bir şey. Kırmızı kol. Kanka bir siyah çizgili ağ atan bir tane bir kahraman yani. Tabii ki de şaka yapıyoruz. Ve Spider-Man Edap demeye artık şeyi geçti ya. Yani bir bırak. Abi ya, adamlar ben orada 4 kişi şey yapmıyor. Sıkıştırıyor. Sonra ben ölüyorum. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Abi, o bal çok ballıyım şu an. Abi gelmeyin. Gelenler sokaklarım. Nerede Gelsin. oynuyor? Hani okta çıkabilir mi? Hayır kanka. Çıkamaz. Bu oyunun neden mi? Abi. Abi bu oyunu geçin. Abi. Kaç saattir? Aslında dakikadır. Daha 3 dakika olmuş lan. Evet, bayağı iyi. Direkt öldük. Abi kaç. Abi oradan bir efsanevi hareket yapabilirdim. Bir dakika abi, şuradan şöyle yapacağım.
Hoppare hop bele bele. Cübbele. Ayağa nasıl kalkıyoruz? Kanka oradan hareket et. Kanka nasıl ayağı? Mavi olan ne işe yarıyor? Normal. Nasıl? Mavi olan. Ne mavisi lan? Mavi olan hareket tuşu. Kanka şu anda mavi misin? Hayır. Hani hareket tuşları var ya. Hı. Ha kanka sen yanlışlıkla 2 kişiliğe girmişsin. Evet, iki kişiyle bilemeyiz. Abi kaç. Abi ölmedim. Ayaktan bugün de ölmedim. Video kaç dakika oldu çünkü 4 dakika kanka. Bir 5 dakika 6 dakika daha bitireceğim. Bunu geçemezsek artık yani oyun bitmez. Yani bu 10 bölüme falan çıkabilir. Yani. Abi bitti. Hadi. Hadi o adam öldü. Böyle devam. Aa! Abi çabuk. 5 dakika 10 saniye yarısı reklam hadi. Abi hadi. 3 2 1. Ha boş ver. Abi. Ha tamam. Abi ses kayması oluyor. O yüzden başka bir şey yapacağım. Yani robot yapmayacağım. Yani küçük robot yapabilirim. Ya yani sesim ince oldu bana öyle derler. I felt fantastic. Ama kazanmışım lan. Vay anasını. Kanka. Of. Ha kanka tamam iyi. Aga, Hı, sen I feel fantastic'i biliyor musun? hayır. Böyle bir tane robot var. Hayır. Hebey. Ho hey. Hubu. Hoppala. Obi yapıyordum. Hobi. Öldüm. O silahı bana ver evlat. Bırak o silahı evlat. Biraz nasıl oluyor? He?